إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولجميع أصحابه الكرام، ولجميع مشايخنا والمعلمنا والأستاذنا والقراباتنا والقراباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومهم في الدارين آمين. لا حول العلي العظيم. وقال رضي الله عنه، قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Jadi kita maulang atau menyambung daripada hadis nang minggu terdahulu. Yang mana hadis itu diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau berkata bahwasanya, kata beliau, manakala kami duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari, tiba-tiba datanglah atas kami oleh seorang laki-laki yang pakaiannya bersengatan putih bersih dan rambutnya bersengatan hitam. Dan kami, kata Sayyidina Umar, tidak mengenal akan orang itu dan tidak dilihat daripada orang itu akan bekas musafir. Maka dia duduk di hadapan Rasulullah dan menyandarkan akan lututnya bersama dengan lutut Rasulullah dan meletakkan akan dua tapak tangannya di paha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu laki-laki tadi berkata, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, khabarkan kepadaku apa itu Islam. Situ. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa tuqimas salata, wa tu'tiyaz zakata, wa tasuma Ramadan, wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Qala, "Sadaqta." Nabi bersabda, bermula Islam itu bahwasanya engkau bersaksi sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah, dan bersaksi bahwasanya Muhammad adalah utusan Allah. Dan engkau mendirikan akan sembahyang, dan engkau menunaikan akan zakat, dan engkau melaksanakan puasa di bulan Ramadan, dan engkau mengerjakan ibadah haji ke Baitullah jikalau engkau kuasa. Qala, berkata laki-laki, "Sadaqta, betul engkau, benar engkau." Nah, itu. Jadi semalam inggit situ, ya lah. Nah, hadis nang pertama itu Nabi memadahakan lawan di kita orang Islam, arti orang Islam yaitu melaksanakan akan rukun Islam yang lima macam. Orangnya maakui Allah Tuhan, maakui Nabi sebagai utusan Allah, yaitu nabinya. Habis tu pulang orangnya mawaja sembahyang. Habis tu orangnya mawaja puasa di bulan Ramadan. Orangnya menunaikan zakat, dan kalau inya kuasa, ia menunaikan ibadah haji ke Baitullah. Nah, bila kawa manggawi nang lima ini, mengerjakan atau melaksanakan yang lima ini, baru orang itu dikatakan Islam. Amun salah satunya ja, ya lah, kawa atau kada kawa salah satunya, maka orang itu belum lagi dikatakan orang Islam. Artinya inya, jarnya aku beriman aja. Aku mengakui Allah Tuhan, aku mengakui Nabi Muhammad sebagai nabiku, cuma sembahyang kada hakun. Sampai waktu sembahyang kada handak, seakan-akan azan itu kada mendangar. Nyaring banar, ya lah. Nyaring banget sudah. Oh, terkadang jar urang bahasa itu napa, mah behuyung sudah ni nah. Anu corong apa, corong langgar ni behuyung dah ka talinganya. Behuyung tu diparakakan sudah. Ih, nampak kaum, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ujar mangaruh. Kada jua guring, tetap nah bapapandiran. Ya kan? Seakan-akan azan itu kada ada. Padahal ni nyaring sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, kata apa. manjawab, mandangari ja kada. Nah, modelnya kaya itu tah. Apalagi urang pang sudah kita ka langgaran, kita ka masjid, kita sembahyangan, apalagi nanti tu. Ya paling kada rahatan urang pang baranai dulu dangarakan. Kitulah. Baranya sibuk jua di pahumaan, di tangah pahumaan. Pas urang pang mandangar, bamandak dulu. Mandak dulu. Handak langsung sumbahyang, gawian belum tuntung, sadikit lagi. Nah, kaya apa? Ujar dalam kitab fikih, bila nang kaya itu, rahatan urang pang niatakan dalam hati, waktu Bilal mangata, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dalam hati, aku mengerjakan ibadah sembahyang ini di dalam waktunya. Duduk dulu atau bamandak gawian tadi, ya kan? Baru sahuti. Nah, bila nang kaya itu ada ja harapan manggawi. Ada ni kada, dasar kada lalu. Urang pang, wah, masih ja. Tuntung sudah urang pang, kadada handak begarak-gerak, handak sembahyang tu kada. Tuntung qamat maginnya. Jam 2 masih ja. Jam 3 atau ai. Iya kan? Jam 4 maginnya hilang lalu. Asar sudah, nah, zuhur parai, asar pulang, parai pulang, maghrib parai pulang, seakan-akan orang apa sembahyang itu dianggapnya kada ada. Ini bila orang nang kaya ini, ini kada Islam balum. Walaupun di KTP-nya batulisan agama apa, ujar pemerintah, Islam. Tapi sembahyang kada, apalagi puasa kada jua, bazakat perai. Puasa bulan Ramadan kada handak. Kanapa? Lapar. Nyata ai urang puasa lapar. Amun kanyang kada puasa. Iyalah, kan mulai babahari. Makanya ayatnya napa? Qablikum, ya kan? Min qablikum. Kama kutiba alaikum, apa? Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan kepada kalian berpuasa sebagaimana nang tadahulu jua. Kaya apa gerang urang bahari puasa? Ya, manahan lapar, manahan haus, dan manahan nang membangkitkan syahwat di siang Ramadan. Itu nang ditahan sampai kanu kita wayah ini. Nah, mulai babahari. Bila kanyang, oh, berarti kada puasa. Iya kan? Nah, awak ganal aja, kuat aja, kada hakun puasa, kada mau puasa, ini ngarannya orang kada baislam. Ini kada Islam balum. Belum lagi Islam orang ini. Walaupun KTP-nya batulisan agama Islam. Jadi syaratnya orang Islam pertama bersyahadat dulu bahwasanya yang mengakui Allah itu Tuhannya, Nabi Muhammad itu Rasulnya, utusan Allah, mau mengerjakan sembahyang, mau mengerjakan ibadah puasa, dan mau mengerjakan, menunaikan zakat kalau ada hartanya, dan ia mengerjakan ibadah haji ke Baitullah kalau inya mampu. Bila kada mampu pang, ya paling kada inya ada mengerjakan ibadah sunnah antara timbul fajar sampai waktu isyraq. Ya kan? Kaya kita nih. Basembahyang subuh, sembahyang sunat subuh dulu. Dua rakaat. Tuntung sembahyang sunat subuh, duduk, qamat, sembahyang berjamaah subuh. Karena batuntung sembahyang berjamaah, duduk pulang, apa nang digawi? Zikrullah. Di antaranya zikrullah ni menuntut ilmu. Zikrullah jua. Walaupun terkadang kita menuntut ilmu itu mata sambil bapajam, hidung mangaruh. Iyalah, ya, dasarnya pian nah. Di mana aja tuh kita bila di majelis ta'lim ka majelis zikir, itu majelis nang paling nyaman. Tempat nang paling nyaman, tempat nang penuh rahmat, itu di majelis ta'lim dan majelis zikir. Itu nang paling nyaman sudah. Kenapa? Karena di majelis ta'lim dan di majelis zikir itu tempatnya rahmat Allah Ta'ala. Buktinya rahmat Allah turun di situ. Coba lihati. Lagi di rumah, wah, pikiran mauk, pikiran mamusang, banyak nang dipikirakan. Lebih-lebih nih parak hari raya, banyak nang dipikirakan. Iyalah, eh? Nang mana nang tuha baisi anak, baisi bini, lalakiannya dipikirakan apa? Kaya apa parak hari raya ni nah? Anak batagih, bini batagih. Iya kan? Maka parak hari raya ni mangaluar udah. Wah, banyak kaluaran. Ada nang bini pulang, napa nang dipikirakan? Nang dipikirakan kaya apa maulah tapai. Iyalah, itu mauk. Ih, ya tuh di rumah kada kawa guring. Duduk ja pian di majelis ta'lim. Duduk ja. Duduk aja. Nih orang majelis ta'lim, duduk ja biar di belakang ha. Biar di bawah kipas angin. Ujar guru, Al-Fatihah. Kada sawat dua ahad pian nah aja. Nah, baayun. Apalagi duduk kaya ini nah, jadi jar Imam Ghazali nih duduk kaya ini tangan. Pintu nah. Ini baanu basampuk kaya ini. Yalah. Nah, kaya ini nah. Nah, nah. Nih pintu lah disampukakan nang ini nah. Nah, kaya ini nah, betunduk ha pulang. Wah, capat banar. Ya di majelis Jumat lah. Yalah. Nah, nah jadi duduk pakai ini nyaman. Nah. Ujar Imam Ghazali, bila di majelis ta'lim duduk dintu atau majelis zikir atau di apa hari Jumahat, nah duduk dintu. Ini tanda orang nang kada dapat hidayah. Buktinya, coba lahatan nang kaya ini nah, iblis memusuti di sini jar sidin. Lalu napa? Ya nang nah dintu. Ih, makanya makruh. Buka kitab di Bidayatul Hidayah ada nah. Nah, makanya bawa jangan duduk kayak ini. Ini makruh. Orang nang kada harapan dapat hidayah. Kenapa? Karena Abu Jahal. Tahulah pian Abu Jahal? Tahulah? Hah? Tahulah Abu Jahal? Oh, soalnya batamuan. Tahulah aja, tahu aja, soalnya batamuan. Tahu habar aja lah. Abu Jahal itu ngaran sidin Umar. Umar jua bahari. Jadi ujar Nabi dahulu berdoa, "Ya Allah, jadikanlah dua Umar, salah satu dua Umar menjadi pondasi Islam." Jadi akan salah satu dua Umar menjadi pondasi penguat daripada Islam. Umar bin Khattab lawan Umar Abu Jahal. Nang mana nang badua ngini? Nya badua ni sama urang Jagau. Abu Jahal Jagau, Saidina Umar Jagau jua. Dan nang badua ni pengaruhnya luar biasa. Bahari tu pengaruhnya luar biasa. Nah, waktu itu ujar ulama, ulama tarikh mengisahkan, hidayah imbah Nabi kita berdoa nang kaya itu, hidayah tu handak turun kanu Abu Jahal. Cuma tangan Abu Jahal dintu. Nih kaya ini nah. Rahatan banar kaya ini. Nih, lalu ai tatolak hidayah tadi, Saidina Umar sidin rahatan tu rahatan sigap. Tegas, rahatan kada nang kaya ini kada, pindah ka Saidina Umar bin Khattab. Ya, Saidina Umar nang anunya. Nah, lalu jar Imam Ghazali, bila duduk di majelis ta'lim, majelis zikir, majelis apa aja, jangan kaya ini. Bila dintu, jangan harap di sini dapat hidayah. Ya kan? Nah, nyata kada paham. Lakas mengantuk. Rahmatnya pang, ya kada lah. Makanya di majelis Jumat tuh ulun dulu lagi pemangkih tuh kan rancak manatai abah pengasuh. Ulun mulai awal tuh meletakan sidin lah duduk kada suah kaya ini nah. Kaya ini tarus sidin nah, tangan sidin batajak kaya ini. Hah, nintu. Rancak dulu bila bajumahatan ya nah, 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 sidin. Nah, tajak kaya ini. Kaya ini nah, nah, sidin. Tunduk kaya ini. Ada guring sidin. Kaya apa? Nah, sidin. Ih, kada mengantuk. Dasar beneran pian coba kan kada mengantuk. Biar kada guring seorang tuh nah, sebelum Jumat tuh kada guring, tetap kada mengantuk. Ih, coba kan nang kaya ini. Bang, sadua ahad baulur am anu tantaran unjun. Ujar khatib, "Alhamdulillah." Ada nang kisah bahari lagi di Martapura, ada kejadian. Nah, jar khatib, "Alhamdulillah." Nah, jar sidin. Nyut, jar maulur tantaran. Cuma nang haratnya, bibiya handak sampai ka pasahapan manyisit. Udah harat banar julun. Pas di higa pian batatai. Nah, julun ini. Ya Allah. Jadi, jawabnya, mun kawa jangan duduk dintu ya lah. Di majelis mana lah tangannya. Nah, cuma artinya di majelis itu tempat rahmat turun. Itu makanya nyaman banar itu di majelis ta'lim. Di rumah kusuk-kusuk handak guring, kada kawa guring, iya kan? Sudah majelis ta'lim cobakan ya. Nah, nyaman banar, iya kan? Nah, cuma di situlah tempat rahmat Allah Ta'ala nang paling ganal. Ini kayak kita nih, nah. Alhamdulillah. Termasuk apa? Dianggap zikrullah jua, walaupun dalam keadaan mengantuk, walaupun dalam keadaan mulanya taguringan, iya kan? Kada apa-apa. Kena sampai isyraq, bangkit sembahyang isyraq dua rakaat, baik di rumah atau di langgar, atau ini langsung kena jam 6, kalau waktu jam 6 lewat sedikit. 15 menit lah, sedikit kan, saparapat lah. Jadi liwatakan sedikit, hanyar sembahyang isyraq dua rakaat. Barang siapa mengerjakan nang kaya itu, insya Allah, ujar Nabi, pasti pulang orang itu mendapatkan pahala haji dan umrah. Tamatan, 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 sempurna. Nah, sempurna. Jadi jar guru ulun, bila urang tu katuju maamalakan nintu, katuju. Nah, kaya itu tuh caranya teh. Imbah sembahyang sunat subuh, baduduk dulunya, sembahyang subuh pulang, imbah sembahyang subuhnya berjamaah, bawirid, tuntung bawirid, gana sampai waktu isyraq. Kaya itu ja gawiannya sembahyang isyraq, orang tu kawa sudah dikatakan haji, ujar sidin. Kawa sudah. Biar belum bahaji, tapi kawa sudah. Kanapa? Pahala haji dapat. Cuma sabuting banar alahannya, kadada berkat malihat Ka'bah tu kadada. Cuma kena insya Allah berkat inya ngarjakan wiritan nang kaya itu, sadapat mungkin kena bisa haja tatulak. Insya Allah. Kanapa orang nang mengamalkan seperti itu, insya Allah Ka'bah mangganang inya. Mudahan kita tulakan barataan, ya lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagawi setumat ai. Kada kawa umrah bahaji barang. Iya kalo. Artinya ta, nang sunat kita kabul, nang fardu sakalian. Iyalah, aja mudahan ya lah. Nah, siapa nang kawa menunaikan nang lima rukun ini, Islam tu sudah. Wa qala, ujar nang lalaki nang datang tadi, "Sadaqta, benar engkau ya Rasulullah." Qala fa'ajibna lahu, maka kami heran kepadanya, yas'aluhu wa yusaddiquhu, inya nang batakun, inya nang mambujurakan. Kaya apa nintu? Ini datang orangnya kada tahu napa-napa, batakun, batakun, bujur ikam, ujahan pulang. Qala, lalu berkata laki-laki tadi, "Fa akhbirni 'anil iman." Lalu ujar laki-laki tadi, "Ya Rasulullah, kabarkan kepadaku apa itu iman." Qala, lalu Nabi bersabda, "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala." Arti iman yaitu bahwasanya ia yakin dengan Allah Ta'ala, beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat dan seluruh kitab-kitabnya Allah, dan ia beriman kepada Rasul, yaitu para nabi dan rasul, dan ia beriman pada hari kiamat, dan ia beriman kepada qadar khairihi, yaitu ketentuan nang baik, wa syarrihi, dan ketentuan nang jahat, minallahi ta'ala, yaitu datang daripada Allah Ta'ala. Nah, ini orang beriman. Ya kan? Kalau hanya Islam, nang lima tadi digawi. Nah, kalau handak beriman pulang, nya orang Islam belum tentu beriman. Orang beriman pasti Islam. Nah, Buktinya, banyak aja aku Islam ujarnya, tapi sembahyang kada. Kada beiman belum. Iyalah. Nah, lalu supaya kita disambat atau diakui oleh Allah Ta'ala keimanan kita, keyakinan kita, ayo kita beiman, percaya bahwasanya Allah Ta'ala itu Tuhan kita. Nah, lalu bukti kita beiman kepada Allah, masukakan rukun tadi pulang. Nah, ini bukti. Dah. Dalam tauhid itu, jar guru, pelainnya kita ni belajar tauhid. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis sampai mutakallimun, sampai habis. Ini sudah belajar. Paham artinya. Tahu nih, ya kan? Hafal kada pang, cuma ingat dan tahu aja artinya. Lalu handak maamalakan wujud, qidam, baqa sampai habis, maamalakan, mambuktiakan, napa? Ujar Allah, aqimus shalah, inggih. Ujar Allah, itauz zakah, inggih. Ujar Allah, tasumur Ramadan, inggih. Nah, ini pembuktian. Karena arti urang baiman, urang nang maakui, urang nang maasi sudah. Kita baucap, "Ya Allah, ulun yakin Pian Tuhan ulun. Ulun maakui Pian sabagai Tuhan." Kalau dalam kalimat, "La ilaha illallah." Itu kan lah. Nah, lalu supaya ni nah, nang ucapan tadi pas lawan kalakuan. Napa? Bukti daripada ucapan kita baucap, "La ilaha illallah," ujar Allah, "Mun ikam baiman lawan aku, wa tu'minu billah, ikam baiman lawan aku, gawi sembahyang." Inggih, ya Allah. Kaytu kalo? Kita ni mun bapadah, artinya lawan lalakian tu lawan babinian bapadah cinta. Ya kan? Bukti cinta tu di mana? Buktinya tah? Kaytu kalo, harus ada pembuktian. Kada kawa pang, oh, umanya, aku cinta lawan ikam. Mana buktinya? Nah, yalah buktinya. Nah, lalu bukti kita cinta kepada Allah, bukti kita cinta beriman kepada Allah, napa nang disuruh Allah mau terus. Itu buktinya. Karena nang pamulaan rukun iman, napa? Wa tu'minu billah, baiman kepada Allah. Nah, lalu maamalakan sifat 20, pinandu sudah. Ini pinandu siapa garang Tuhan? Ialah Allah nang bersifat sempurna. Amun sudah sempurna, kadada kurang lagi. Iyalah. Amun sudah sempurna, harat tu berarti. Amun sudah harat, aku ni pang, aku kada harat. Nah, ngaran aku ni kada harat, aku ni kada bisi napa-napa, aku ni bahajat lawan sidin, aku ni dijadikan sidin sabagai hamba, ngaran hamba di bawah, Tuhan di atas. Napa nang di atas manyuruh nang di bawah, inggih tarus. Ini ngarannya urang baiman. Ujar Allah, sembahyang, inggih. Ujar Allah, puasa, inggih. Ujar Allah Ta'ala, napa? Anu, bazakat, ada hartanya kuunjuki, inggih, ujar kita. Ujar Allah, bahaji, nah, kuberi kamampuan, kuberi harta, tulak ikam ka Baitullah, tulak ikam ka Makkah, inggih, ya Allah. Nah, ini urang baiman tu. Urang baiman. Nah, lalu ujar kita pulang nih. Ujar kita, "Ulun siap sembahyang, ya Allah. Ulun siap puasa, ya Allah. Ulun siap bazakat, ya Allah. Ulun siap bahaji, ya Allah." Lalu kaya apa caranya sembahyang, kaya apa caranya puasa, kaya apa caranya bazakat dan bahaji? Lalu ujar Allah Ta'ala, "Mun ikam handak sembahyang, ikam handak bapuasa, handak bazakat, handak bahaji, ni kubangkitkan seorang rasul yang banyak di antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umpati inya." Nah, bila sudah batamuan dengan Rasulullah, artinya sudah dibangkit Nabi Muhammad, inilah artinya Nabi Muhammad ni salah satunya. Baiman kam lawan inya, percaya lawan inya. Nah, ini pulang iman kadua. Iyalah. Kaya apa ya Allah percaya lawan Nabi? Umpati Nabi Muhammad. Umpati para nabi dan rasul. Napa nang digawinya, gawi. Napa nang kada digawinya, jangan. Apa nang dilarangnya, jangan. Kaytu. Kaytu kalo. Nah, makanya ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Nah, jikalau kalian handak dicintai oleh Allah Ta'ala, artinya diakui Allah keimanan kita, fattabi'uni, umpati Nabi Muhammad. Ini kita nih umpati Nabi. Nah, kaya apa cara maumpati? Balajar. Kaya apa cara balajar? Cari guru, guru nang muktabar, guru nang mutawassil sampai kepada Rasulullah. Kenapa kaya itu? Karena kita di zaman wayah ini, kita kada dapat Rasulullah, nya kada kawa badapat sidin. Sidin sudah kadada lagi. Lalu pang, kaya apa supaya sempurna iman kita kepada Nabi? Nah, lihati guru, guru-guru kita nang mana guru itu ada berhubung sanad antara sidin dan guru sidin, guru sidin, guru sidin, guru sidin, sampai kepada Rasulullah. Turuti. Oleh karena itu, ujar Nabi kita, bila handak sembahyang, apa? "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Nah, itu belajar tuh. Nah, jadi, oh, Nabi sembahyang kaini, oh, Nabi puasa dintu, oh, Nabi berzakat kaini, oh, Nabi berhaji kaini. Nah, ini ngarannya beriman kepada Rasulullah. Nah, lalu caranya, ya belajar, tuntut ilmu. Bila kada nuntut ilmu, tapi beribadah, ya kan? Itu belum sempurna. Belum lagi beriman kepada Rasulullah, belum. Baudu ya jua, baudu aja, sembahyang, sembahyang aja, cuma kada balajar. Artinya napa? Tuturutan aja, uumpatan aja. Maka ini banyak nang uumpatan. Ya kan? Artinya sampai waktu sembahyang, ini kaya puasaan tarawih, ya Allah, oh, banyak urangnya di awal, tahu ini sudah. Iyalah, kenapa? Karena bila awal tarawih itu awal Ramadan, oh, luar biasa urangnya, hibak langgar, hibak masigit. Ya jauh jam pengurus langgar, aku ja melihat awal Ramadan tuh hibak sampai ke palatar asa handak mengganali langgar. Tapi bila sudah 10 ke atas, maka dihitung. Aku sama mahalusi pulang aja ke langgar ujan. Artinya tah, ya. Nah, rahatan sembahyang, cara berwudu kada tahu, rukun wudu kada tahu, rukun sembahyang kada tahu. Cuma cara berwudu tahu ai, di mana tahunya? Umpatan kawan. Ah, besuh. Apa kaya bagarang wudu? Kaya urang bae, ujar. Kan? Rukun wudu berapa? Kaya bahari ai, ujar. Inya kada tahu. Ya kan? Nah, ini kada belajar. Lalu inya baudu, baibadah, sah kah? Kada. Kenapa kada sah? Arti kada sah tu kada ditarima. Kenapa kada ditarima? Karena ilmunya kada ada. Nah, ini bahayanya. Nah, ini urang beriman kepada Rasul, syaratnya harus menuntut ilmu. Ketahui dulu kayapa Rasulullah, ketahui dulu bagaimana gerak-gerik Rasulullah dalam beribadah, bagaimana Rasulullah menjalankan ibadah. Nah, lalu umpati. Bila sudah tahu, kawa maumpati, lalu masukakan dalam hati, ni nang beribadah ini hakikatnya Rasulullah. Kenapa? Karena aku asalnya kada bisa beribadah, lalu aku beribadah ni pang, ni lain aku, ni aku menurut Rasulullah. Nah, kalau sudah menurut urang, nangapa lagi ampun kita nang dikisahakan? Ada lagi? Hah? Kada ada lah. Nang harat tu siapa? Kita kah urang kah nang harat? Urang kah lah? Kanapa kita manjiplak ampun urang? Ini manjiplak. Nah, ada tadi pang marasa saurang baibadah, nah timbul hati-hati ujub, timbul di hati napa takabur, timbul di hati napa riya. Nah, ini. Nih, oleh karena itu gunanya beriman kepada Rasulullah menghilangkan penyakit nih. Nah, bila sudah timbul penyakit nih, ya bahaya. Iyalah, ini mudahan ya, mudahan kita selamat lah. Nah, lalu sudah beriman kepada Nabi, wa tu'minul malaikah, dan kita beriman dengan malaikat. Yakin malaikat tu ada. Ya kan? Yakin malaikat itu ada. Ya kan? Nih, nang mencatat di tengah kanan dan di kiri. Raqib Atid. Nah, ini nang mengawasi kita. Begitu pula malaikat rahmat, malaikat yang 10 tuh. Yakin. Nah, lalu bila sudah yakin, lalu beribadah tuh bagus-bagus. Diawasi urang pang, diperhatikan urang pang. Ya kan? Aku ni kada kawa sembarangan, handak sembarangan beribadah. Allahu Akbar. Wah, asanya hati kamana-mana kah melayang, usahakan. Ni aku dicatat, aku ni diperhatikan. Siapa memperhatikan? Malaikat Allah Ta'ala nang bangaran Raqib Atid. Itu di antaranya. Nah, ini. Itu Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Izrail datang, mana petugasnya? Hah? Cabut nyawa. Nah, ini. Ini diyakinakan. Artinya diyakini lah orang beriman. Dan ia yakin bahwasanya hari kiamat pasti terjadi. Nah, itu. Buktinya kiamat halus sudah keluaran. Ya kan? Dan ia beriman kepada qada dan qadarnya Allah Ta'ala nang baik dan buruk. Nah, di sini ujar almarhum guru bahari, ke puncak kesempurnaan iman seseorang itu terletak pada rukun iman nang kaanam. Di sini kesempurnaan. Karena banyak orang nang luput, nang lumbus dalam keimanan di iman nang kaanam. Di sini. Kalau beriman kepada Allah, insya Allah beriman. Beriman kepada Rasulullah, insya Allah buktinya sembahyang mau aja. Yalah, puasa apa aja, nurut aja lawan Rasulullah. Lawan malaikat, yakin malaikat ada. Lawan hari kiamat pasti banyak nang halus sudah. Ni lawan nang apa tu pulang, beriman lawan qada dan qadar. Nah, ini nang banyak lumbus. Ini nang banyak lumbus. Kenapa? Karena takdir Allah, ketentuan Allah itu banyak nang kada sesuai lawan kehendak kita. Ini kita handak hari ini panas, sekalinya hujan. Yalah, handak hujan sekalinya panas. Nah, ini jar guru, bila Allah maulah panas, lalu timbul di hati gegarunum. Di hati ja, belum di muntung ni, di hati. Di hati terkadang berucap, caka am hujan, bagusnya. Nah, ini sudah menyalahi. Ya kada? Ini nang maulah panas siapa? Allah kada? Allah lah. Nah, kalau Allah sudah maulah panas, berarti bagus saja. Ya, bagusnya di mana? Bagi urang nang bahuma, nyaman malabang. Ya kada? Nah, diulahkan Allah Ta'ala hujan pulang. Bagus saja. Gasan siapa bagus? Gasan urang nang badagang sop. Ini bila badagang bakso, sop bila hari hujan tu kan nyaman sedikit pada hari panas. Ya lah, ya lah. Nah, badagang payung payu, badagang jas hujan payu, iyalah. Nah, ini takadang kita halus-halus kaya ini nah. Ini kada sadar, caka hujan bagusnya, caka panas bagusnya. Nah, ini belum lagi nang lain, caka sigar kada handak garing. Caka garing kada handak sigar. Nah, iyalah, caka putih kulitku kanapa hirang lutung. Nah, ini. Caka sugih kanapa miskin. Ini qada dan qadar. Ya kada? Caka miskin, caka daripada sugih, kada pang nintu lah. Ini banyak anak sugih berataan. Aku tuh nyamannya dapat rezeki, aku kada. Nah, ini nih, nih. Ini nang banyak nang kita lumbus. Nah, lalu kaya apa supaya kita jangan sampai berpikiran nang kaya ini? Kaya apa? Ujar guru, jalan satu-satunya mengamalkan wa tu'minu bil qadar, ya kan? Artinya beriman dengan takdir, yaitu dengan banyak-banyak bersangka baik lawan Allah. Bila kawa bersangka baik, kawa menerima. Bila mau menerima, insya Allah hati nyaman, ampih gegarunum. Bila mau tuh menerima, ampih gegarunum. Iyalah. Inya pian jadi kita nih gegarunum tuh napa? Pertama, ujar guru, kada paham. Itu dulu. Nang kadua, kada menerima. Itu nang maulah gegarunum tuh. Tapi bila sudah paham, sudah mau menerima, menerima dengan sangka baik, insya Allah kada gegarunum. Buktinya, kita tuh, buktinya lah, berarti dikadarakan nang kaya nang kada baik, bala. Barataan urang menyambat bala tuh kada baik, bujur lah. Jar lah. Nah, cuma kaya apa supaya bala ini jangan sampai hati kita ini sakit waktu datang, dan kaya apa? Artinya jangan dianggap bala. Bala tetap datang, musibah tetap datang, cobaan tetap ada. Cuma rahatan menjalaninya tuh kaya apa supaya hati jangan sakit. Kaya apa? Ujar guru, ya tadi dengan ditarima. Kaya apa menerima? Dengan sangka baik. Peribahasanya jar sidin kaya kita nih bapanyakit, handak baobat, ya lah, awak tasilahu, kaya itu lah, ini tasilahu, tangan ka tasilahu. Lalu kita handak baik tangan kita nih, nah tasilahu, kamana bukahnya? Tukang urut kalo. Nah, diurut nintu tuh sakit kah nyaman kah? Sakit kah lah? Oh, surung. Oh, aja, tapajam, tabuncang. Akai, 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 akai. Akai, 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 akai. Ujah. Ya lah. Cuma kanapa kita tulak, hakun aja tulak ka tukang urut? Tahu aja pada sakit sudah. Malah pulang nah. Anu, paman, urutakan pang ulun. Nah, sasingkalan nah. Silahu batis. Semalam paratan manu, apa, batanjang tajadi ipuk. Urutakan. Berabah jar sidin. Hakun. Surung jar sidin. Surung. Maka pulang tukang urut ni pian kasyaf. Kada kawa didustai. Ih, tahu di mana tampat sakitnya. Kada kawa. Nah, maka pulang bila pas kena nang sakit, wah, berendam di situ. Ih, kadada, kadada kenangan boleh. Dililiung pun nang sakit tuh kada, aja bila kena nang urat sakit tadi, oh, behimat. Cuma kita anehnya hakun menyurung, hakun menahani. Kanapa? Jawabannya karena kita bersangka baik lawan tukang urut. Apa sangka baik kita? Hah? Sangka baiknya imbah baurut awak nyaman. Kaya itu kalo? Sangka baik nih jadi hakun nih. Nah, ini sama aja sidin perbandingannya dengan bala tadi. Allah memberi kita bala, Allah memberi kita cobaan supaya bala dan cobaan tadi kada maulah kita ni sakit, kita nyaman menghadapinya, lapang dada menghadapinya, bersangka baik. Dimana sangka baiknya, ini pasti ada baiknya. Nang nyata dulu bila bala datang, cobaan datang, penyakit datang, napa? Dosaku habis. Dosaku diampuni Allah. Dan jua ini jar guru, kalau di dunia diberi Allah bala sebagai dispensasi. Dispensasi itu keringanan. Yalah. Artinya napa? Keringanan. Di sini dapat cobaan, di sini dapat penebusan dosa, di sana kada lagi. Jadi karena di sana di akhirat karena kita dinyamani Allah Ta'ala. Nah, memandang nang baik, insya Allah kawa. Insya Allah. Cuma pang ya belajar bagamatan deh, ya lah. Muntung bahanu takana gagarunum, beranai lagi minta ampun lawan Allah. Nah, ini kita melatih daripada anu beriman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini rancak nih dalam kehidupan kita. Ya lah, maka kaya bala, musibah, nikmat tuh kada kawa dihindari. Apalagi dalam dunia banyak bala pada kadanya, banyak sakit pada nyaman. Ih, makan tuh, makan papuyu, nyamannya git mana? Sini lah, sudah masuk pian sawat sapanci makan papuyu, badung sangkut di sini pulang nah. Kan sebuting dah sakitnya. Masuk ke dalam pulang, perut pulang gegeruk, nguruk ja pulang kan, handak ka WC. Yalah, masuk pulang baru sudah handak ka WC, sakit parut nih. Ih, sakalinya napa? Handak ka WC tali salawar tajarat. Kada jua tajarat. Apa pulang nih? Lawang kamar mandi pulang takunci, WC. Kada jua takunci, rahatan mahajan tu kawalah pulang kada nyaman jua. Ah, ini artinya banyak nang mudarat pada nang nyamannya. Artinya mudahan kita kawa menerima. Ya adalah mudah-mudahan. Karena kesempurnaan iman letaknya di wa tu'minu bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Jadi kita ya tarima ya dengan sangka baik, belajar bersangka baik. Mudahan lah hanya ulun kawa, pian kawa jua. Kita sama-sama belajar tah, ya. Nah, qala, lalu jawab laki-laki tadi, sadaqta. Qala fa akhbirni 'anil ihsan. Wahai Rasulullah, anu, khabarkanlah daripadaku apa itu kebaikan. Wallahu a'lam bishawab. Oh, sekali lagi deh. Nah, ya. Tantaram deh harinya kok kanyamanan. Pas jalan. Nah, belilaan lah, mudahan berkah kita berataan hidup, ya Allah, mudah-mudahan. Ya, karena sekali lagi lah. Tanya, ini hidup berapa sudah nih? 18 kah? Alhamdulillah, 18 hari sudah. Kada karasaan ja, kada karasaan ja, kada sing puasaan. Nang puasa maka am nang ijit. Maaf, apa lah mahadang. Iyalah. Artinya mudahan dengan barakah kita beduduk sini menuntut ilmu, kita apa, hidup kita berkah berataan, mudah-mudahan. Nah, ingat sini ja dapat ulun bacakan, salah dan khilaf ulun meminta maaf, meminta halal, meminta ridha lawan pian berataan. Mudah-mudahan apa nang ulun bacakan, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barakah kita menuntut ilmu,